tomboy. Apay ta madadukayo? Ay, marmarwaran kami di madama no kuana. Nagan! George. Wow, George! George, kasla nagan ti pammartek, ah. George talaga? George nga talaga, Georgina gan, nagan ano. Ay, Jonalyn! Ay, hello, lovely! Ading, ayan. Sige. Asawa ni CJ? Una, mukha. Yung baga mo? Sige, dumalan kayo lang, Apo. Dikayo pay agkayo-kayo met. Ay, na, Apo. Ala, sika. Oo. Adda limmabas. Nga. Obispo. Medyo panot met. Nay, naglawa nga muging, oh. Nalalaki din. Uy, may kaudi, di nakayelo, nagwapo. Kukua mo, pass. Apay, ti din kayo, di nakayelo. Nag-adu nga asawa, data pay karurupa yung pimmatay keng tatay ko. Ayan. Nia nagan mo ulit, ate ka, diak paypayso. Jonalyn. Ang pinanganak kang tomboy, pero Jonalyn ang pangalan mo. George! George. Ni George, mano taon mo natin? 26. 26. Ayan, ni George at ang jowa na. Adda. Wow! Ay, adda toy ni jowam. Ayan na toy. Ayan na. Ayan na di jowa na. Nay, ayan tayo di, kanon. Ay, wen, isuna. Ay, isuna, tinay, ayan pa sa ato, di kwa. Imbaga nga, ay, nagrusingan. Nagrusingan. Uy, tubaw. Wen. Tubaw. Mangkagkatan ni daramidem. Mangala ka ti maysa nga tabo, kargaam ti danumna, kagutuan nga danum. Kargaam iti dua kutsara met nga triple 16 nga urea nga abono. Wow. Kanawen diay, ta no natunaw diay abono, ammo-ammo sayam, apro-aprosam. Wow. Ta no napalabas ti makadomingo, agrusing to daytan agtubo. Good. Amo sobraan balet, ah. Tagsasanga. Kasano nga adda nagtubo nga ditoy, adda ditoy, adda ditoy. Ne, mapiliang ka, gutadem. So, nanganyag jowa, ide. Wen, ano, magpunta nga tumboy. Lo, sakbay na ka nga kawalen, pagbuggon ti imana, mabangles, data lasag mo. Apay, ba't na mabangles mo? Ni na po ito, pay, no kawalem, no imam ka, mabangles. Bari-bari, kayo, kayo. Adda mo balak mo agkaputot. Adda. Adda kano, adda, adda. Feeling mo dato. Pipia pay no sika agasawa, kaputot ka. Nagalas na kitaan niya. Nakalipstikak, nakalonghirak, tapos tumattaba. Tapos ati takkel tiyan na, yung gumatang di karita, barber. Pasikog gayam. Uy, padason taman, baka makabuta. Uy, si kayo, ay, bakit iti kwa? Magbunyag talakyo. Wen, uy, no, kunada kami, nagadu nga followers niya, ang request. No makaasawa ka, bagi mi ti kastoy, bagi, nagadu nga sponsor ta, Wen, nagadu. Agrigat. Ang kay agrigat. Maramanam ti sika ti agsikon. Maitungpak ti niyang Tati George, ay ke, maariwan ka mata. Agpanunok ka na unegen. Matitik man mo ang budget ng isang bakla. At masasabi mo, oras na ng paniningil. Ay, ikay, damdamak, paypay sugayam, ah. Uy, agpanunok ka, damo itsuram, damo itsuram sa bagay, takkinto pa yung mababtog, aday itsura na. Ken mayat no sikay kagkakatuluyan. At least, adalain na dyan anak mo, kakabalyo. Sa bagay, guri kay kato, tatoy sandal ko. Ika naman, kaya na, kaya na. Sige, man. Okay. Oh, kabagot na, makan! Apay ni G, ubat, apay ubat ti tiraw! Ang depende ano niya, kursunada ng posisyon. Uray kasjay, uray kasjay. Oh, makagaw-atak sika. Mayat, agkaalaan ta. Agkaalaan. Inya trabaho ni George? Awan, nagninegosyo lang. Awan. Negosyo. Inya ti negosyo. Shabu. Shabu. Mati ka kasta. Naka-live tayo, bakla. Inya ti negosyo. Lungon. Baka, kuha ka man, ah. Baka kasla ken ni powder boy mo. Inya ti negosyo. Naglaklako lang ti, kuwan. Itlog. Naglalako man itlog, yung audience na grabe. Itumboy, grabe. Itlog mo lang. Patala na kapo niya. Tumboy, naglalako itlog. Samantalang awan mo itlog na. Inya ti lalako. Laok-laok. Laok-laok, adda itlog diay. Awan. Lagaglako itlog din, sulton na mo di bagbagina. Saba nga, saba. Tarong. Animal ka, dagita, awan mo kanya na, tinda ba? Ayan. Mano nga tawag kayo ni girlfriend? Kondom nga eh, kondom. Adala ako tawag kondom ang dataramay mo. Apay ta kondoan? Buisit ka, galat a malpas, agpabuya, maluluda ti ulok. Apay kondoanna ngay dayta, please? Iramayna, ah! Apay koma ngay ta kondoanna koma? Narigat met, baka nakaigem ngay ti samrit no kua, di kasi itutona, di agkagatel mo di pipili, baka na, di agkabibaw. Agkabibaw di pipili, baka na, di kasi nagpiwes. Sukaam kano, ta no kua, maikadi. Ay, amo suksukaan! Umuraw! Baka madamdama, ipagarupmo nga datay kilawen nga datay kilawen ti mammarantak, mapulutam. Ah, taderka garud. Uy, Tumangken met. Uy, aguray ka, agtaktakak dagiti tumboy ka. Aw, matsusuda. Bagti ta garud. Inted ni Apo nga bagita, panda idulin-dulin nga Wow, nakasawa, ay, nangarud, di bagim nga, idulin mo. Pati di balay, inkabilko parador. Narigaten ta bakangko mapuputan, maregreg ita nga aso, awan lugdikko. Naglaing ka balet, ah. In fairness niya, no, ang muang madlaw. Ang madlaw. Apay nga ta pagbibiangam dato. Apay nga sika da. Mabalin mo nagdamag, apan na marinabso ka, sige, sika nga adda. Animal ka, nadursok ka mga tumboy. Siripem man, siripem man, George. Siripem man. Ba si George? Sapay awan met ko nanay, pungok. Oh, at least, sika latta ti romansaanna ni bakla. Wen. Romansaan talaga ti pungko, ah. Ina apelyido, George? Abot. Strigan. Abot, oh. Awan abot. Ay, abot, abot. Kunano abot? Abok, oh. Abok. Ingin abok. Wow! Oo, kasta Jody Abot, ah. Di ba? Sapay dilpak ka nga dilpak, ay, kasla ka gusto nga banias. Ingin abok la. Abok la. Kaya, galleg ka pa, ta kitang pabarangan ka. Kasi aramiden tayo, ah, George. Lalaki ka ba, George? Opo. Lakihan mo ang boses mo. Lalaki ka ba, George? Lalaki ako! Kita man ta ulo, di mo? Tol, lalaki ka. Mantalo, di. Ah, kasi aramiden tayo, ah. Amin nga aramiden, kanya maramiden kiniingin. Uy. Gatakan. Agawid ka, sakbay sakit pay nakem mo. Awan ko lang, ay, ayam lang datoy. Ay, ayam lang datoy, ang kamadalagan. Oo, kamadalagan, taan naman kay ni Ingin, siko ka, tupay talakay mo. Madi, amon da katay kanda ka ti regalo. Wen. Oh, kastoy, ah, ano talaga. Anay nga naragragsak ti birthday ni Nanay Charing? Wen, ni Nanay Charing, Lola. Wen. Lola na. Kaano, anong ni Madam Fiang? Tita. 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 Ni Ate Madam Kati? Tita. Tita. O, siyempre, tita na lang, kagkabagis na, tungan. Kadamdamagek. Ah, kasi kangay niya awag na kanya. Balong. Balong, kagamanggo nga tangilo. Balong George! Kaman sundom nanten. Idi, kwa, idi high school ka, nagpalda ka met. Idi nag-GS ka, naggaon ka met. Na, na, na. Ay, atin tagpay buok mo, ite. Kano na-realize nga tomboy ka? Ubingak pay lang. Ubing pay lang. Oh, kasi nga talaga. Ubing ka pay lang, nangarap kang kabutong. Ay, kaluday ka. Ha? Sika ngay bakla, idi. Mano tawag ka? Idi. Idi nangarap ka, ay, nangarap ka. Na-realize mo bakla ka? High school. High school ka. Wala, bakla, bakla, bakla. Kung kunana, makininlugurak, idi nagsakit na akong ko. Tapay nang ibaga kanya, para gimatang aldaw. Gimatang sardinas. Bakla, kunana, kidi kanya ako. Nagsakit na akong ko, bato di sardinas, natamaan di teltel na, nakulaps. Ay, nang itata. Nagtaraya ka naman, dua aldaw nga nagpakpakita di balay. Tatta, I know, may bapal. Dinnaruman laeng, naabak ka. Sa bakla ka garud, tatta. Dato yan. Amin nga aramiden kanya, maramiden kanya naman. No inungwang ka, ungwam. Uy! Makaramang ka, dinakdakan nga sungo, baklan. No inigamam ka, igamam. Ah. Apay, nagsinnukat ta gamina. Nabaked mo datoy ket. Rundak ka latak. Ramanam, antay, ramanam. Baketan, kasla met saglilima nga chicharon ta paggaat mo, nagsarangsang. Ramanam, antay. Managpadiguak kaya mo. Come on, baby, kadyo, kadyo, baho. Ah, kasi tarawid tayo. Aging nagaman tayo ti ima. Basta, oh. Basa, sana all, agbasa. Aguri ka, naging pismot. Awan, awan atoy. Tallo nga ramay, datoy ti masapul ni baket mo, babanti datoy ramay mo. Lamuna! Wenno, apay no dagitoy Kakastoy nga lesbian niya ni, awan ti kukuda nga dadakkel. Bun-a? Malak pa nagapu ti lesbian nga dadakkel ti iddog ti kukuna. Siyempre, nasakit met a Nasakit itudok. Met a maitudok sa bagay ni lakay kunto pay dati iddog. Daytoy kuko nga kastoy, ti kinakuan kastoy, kinaitugkel, yung ulo-ulo na annang ko met, mga binadang na. Nagkibas katawa na ni bakit. Dati iba na nga, ikaw na tubo mo kaya ang bakla. Duray lima, indanap siko. Grabe mo. Mas langkaw, ati dako mo sika. Ah, sige. Sumuro nga kasta ka ni, dagiti ramay na naputiputan ti kamatis. Natabi nga sindamo. Ikaw na nga kasta niya, ay na, ito'y buhay na, di man ang kasta ka ni. Wow. Sumuro di balem, batikuleng. Ada sidatan, bupis. Buisit, kasi daig mo pa di naganak, ah. Ah, maestro. Eh, tayo. Ah, moment, ah. Kasi Ayan, may sama na po nga naawa nga palakpak para kini George. Agyaman kami. Ako rin kayo. Apay. Sa may sige lang, tagpagdutara mo nila kay ko. Sige, sige. Mabalin. Masasangpetan lagi balay, George. Igutanak. Ay na, George, George, George. Siyempre, dapat kompleto rekado. Wen, ah. Ah, girl, boy, bakla, tomboy. Kasta nga talaga. Ah, rakupem, rakupem suna, George. Kasano nga no kawkawalen ni baketmo, kawkawalen na kami. Vice versa. Cute ka. Elsa. Maano uray nga ubing nga kasta? Masakbayan da. Ah, sige. Rakupem, rakupem. No kastoy a katayag ang alas asawaan ni George, ah. Ikatumba min ata sapatos mo, ah. Wait, ano, agbatog. Tano agbatog kayo. Kasla datoy, nakapaskil di kalsada datoy, tapat mo, linis mo, kuna. Ah, sige, kasta. Medyo idepel mo, George, tano marina mo, data bara ti panagayak mo. Ah, sige, rakupem, George, ang mababain. Ganun, ah. Na, Among George. Si Baketan. Among George. Siyempre pa'y nasirpatang. Ang ikas siya mo, ani kas. Awan na, si Sasango. 1-0. Among George. Sipud pa'y nasirpatang katattay, nagtubo ditoy lip-ang ti barukong ko ti pudno a panagayat, a kas nabiag a bato. Wow. Dakes lang nga nakiltay tay narinak iti nadamag ko nga awan ang katibuto. Buisit. Ah, sige. Welcome to Jollibee, sir. Dine in or take out? Ah, sige. Ang lakas labo lamang kukulang, takatawa, pante. Mapapasuro, tata. Na, may tati nga kimas, ati bakit, nalao siguro. Eskandalosa. Ano, no, tatabanda ka. Ay, apo, no sumasawa datoy sa awiso di taltalon. Ay, ah. Ano, makanggag nga sabali, maibaba, ina nga lakay na siya. Ah, sige, rakupem, rakupem. Basta, ibatog mo lang, amo mo, mapatakulan, awan mapantukol mo. Ay, ah. Idepel mo kami. Idepel mo, kasta. Ay, ay, kabutang na matin, yung ulong kami, tatilikod. Baka masultog na. Itutok mo lang, atay, kas Jay ko lang. Ay, inasuli, kastoy di ima na di tagayam mi ni. Nga. Adi ima na di tagayam mi. Apay ya? Dadi nalmes. Ah, sige, maestro, pasok. Balik ka! Manaktak ka mo, mapanay. Nagalas na reaksyon mo, nagalas ka gayam, nagimimas ka! Ulitan! Ate mo, kumanatawa ni George. Agay-aya na mo. Madi. Nya. Kasla napiskit ka, no, bisa ko lang ito na. Sakit mo, datang angaw. Nangatulaw na ita susong bakla, ibabam. Nangatulaw na, ibabam. Ibabam pa'y anag, oh. Ibabam. Ibabam ta suso. Di ka pala baga ni kabil ko ti sikot ko. Ibabam. Naragsak ka. Isubli ta no ta pagimasan na. Isubli. Uy, lagaw nga awang karganan, pababa kayo nga, tanawan mo. Iniktak ko lagaw ti bagis ko, buisit kayo. Ingatom, ingatom. Tano ta pagimasan na mo't, ah? Ne? Apin, nang ibaga nga irwar mo nga main. Ito mo lang kanya natapismas na. Tapos. Naglinglingan ti pare. aglingling. Ah, di ba naalsem? Oh, di ba? Oh, Oh, di ba? Mas makatotoo. Pampamukol ka. Congrats. Adda, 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 adda. Mayat. Adda latta pagimasam. Adda met. Panggrito. Almoranas kung mura ni bakit ni. Almoranas nga. Oh, alburen na kami ni Baram. Alburen na, alburen na, alburen. Kasla maaral a words man, bia. Ah, sige, maestra, pasok. Makanarag ko nako. George. Sige, dayang ko na dagtuktukol, di tayan mo ngay. Awan mo na uneg. When I feel so sad and lonely, but my life seems fine and blue. Yan! Naka-live! Baya. Napamuli sa mga live. Natutok ni rupa na. Tutok mo ni rupam, Jaya. Makigto la dagiti followers mi. Pero ka mangalaw. When I feel so sad and lonely, when my life seems dull and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and wait. This is what you're gonna do. Pwede mo lang. Takot kay matay. Di mo lang mapalagay tayo, imam, kung kunang mo. Nakakasta di ima na ni, kasla di ima ni Pope Francis nga nakalungon. Nya, kasla di ima ni Santo Papa nga nakalungon. Kas di ni. Salamat ka, tawa na ko nga rosaryo, sa itak rosaryo kumakel. At ato yan. Okay. At least we Ah? Tatak. Ay, oh, pinunasan naman ni Bella. A kiss. Wow! Nagwangit pa yan. Hangka madanagan, ta dati panagudtog to nila kayo, sika mo lang pagipapasan na. Ika maudyan. Makan, come on, baby Joy. Kiss me. Darsen pabakrangan ka. Gudtog ako. Kiss me. Behave, behave, behave. Uy, ingay! Ni Dano, mangted kano anak, kinyayo. Nya anak. Sikugan na bala nila kayo mo. Ang kamadanagan, no masikugan nila kayo mo, kukuam to di labang. A kiss me, kiss me. Kaya na. Sige, sige, George! Amo nga aputon, ah! Nalinis na ingin, nagdigos, nagtoothbrush! Sagot tatulden. Okay. Wait, mayat, mayat, mayat. Naimas ka, George. A kiss me, kiss me. Ah, tingnan mo! Agong, agong, agong. Inungma di agong ni lakay ko. Oy, agbrabrasa met once a day. Malagip mo lang niya. Sige, go. Agong, ungwam. Oh. Go, George, kano? Oh. Patagayan, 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 patagayan nyo. Tano mayat. Uy, tano kasla kwa, tano kasla, Diesel, diesel. Nya, datoy, datoy, datoy. Amo ka, amo bibitsinan, amo bibitsinan. Wen, tano kasla, injin luksin, panagkitam, kinya damdama. Tano kita liaw na pay lang, kasta ka, kasla na lalablabusan na. Sige, taga. Uy, tagay mo amin, ah. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige. No bigat, agtubo. Amo nga dagayum. Nagtubo nga to, kas pangarigan nagtubo, 12 na talo, di mo nagtubo dito. Adagayum ko, jay, ang bisita. Uy, suling, nagtubo. Kung ano, aggargar din gaya. Oo. Adi magayam bagi na ti magbaga nagtubo. Tumboy mo. No, tagtubo ti ludi na, no, kas pangarigan 12 da niya, dua ti Lunes, dua ti Martes. Nya, Jakal. Nya ti pangyutangan na. Ba't to? Yutang ka, no? Yutang. Ah, datay, ungo, ungo. Ungo, agong. Siak ti umungo. Wala. Di puto mo to kanyak natangos, agong, natangos, agong. Mayat ngarud ti agumminik, partner, nga talaga appointed, disappointed. Well, mayat siguro ti combination yo nga dua. Kasla project ni Marlene Primicias, dati congressman ti 6th District. Inya. The road widening. Nose widening. Ah, sige. I love you, tol. Sige. Kiss me. Nagalas ta rumbam. Mas lagi, mas naalukap niya. Sige. Kiss me, kiss me, take your time. Kiss me, Nagbuyo ti agong na. Mas naagong ti pusa. Oh, babe. Pinagadu met tayo. 10. 10. Oo. Murmur kano. Manok multam, uncle. 10, 10. Oo, oo, ma. Matilmon niya, agong pala di, kikimkimas ka. Siya man na, siya naman. Siya mo man, kan tumurod ka. Ano tumurod ka? Ano bumara ta pispis mo? Siya mo, siya mo, 10. Nga nang dumanon ta tengnga, nabartek kanto. Uy, narigat ni George to agudtog. Mabartek. Datoy, oh, George! Kiss, 10. Bakla, sika ti agkiss. Oh, baby, darling, darling. Wow. 10? Oh. Kasla mami dati, ah. Apay ito, mami? Mami Minger. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Marmarian. Marmarian. Sumsumgar sika. Adda barbasta. Uy, nagtianiak tatta. Siyempre, lalaki ka raw. Animal ka, pink na pink pay ta lipstick ko, nabarbas na ko na. Di ba kayo na kayo, kumusta nga ta? Kumusta nga ta, di ba kayo na? Diyan ka mo, baka bekkel lang naman data. Oh, be, oh, be, oh, be. Timid. Timid. Dua timid na niyo. Sige, ikaw. Nag-cute ka ro. Agdesisyon kayo nga agjowan. Nya. Inya ti kaya mo? Ate, sikami ti agasawa wenno sita? Maysa kaniada ti agbalin nga katulong niya. Agaw awir jubing yo. Agpili kayo, nagdesisyon kayo. Wow. No kayayo, MWF ka, TTF. Tallo kayo, ano? Tallo kayo, tallo kayo. Ay, ate Jai, kasla kape, 3 in 1. Ah, go. Oh, me, oh, me, kiss me, oh, me. Makan apo. Uy, nangkel ko naman, ah. May dati buhok mo ni, nakasla na ka. Durog ka man. Kiss me, oh, me, hug me, darling. Kasi na. Ay, na. Kasla kagap-apros mo ti bangkay, buwisit ka. Alam mo, guys? Ah, sige. Ay na. Tururut, tururut. Uy, apay nga diay. Apay nga diay naman. Oh. Ay, di mo sanguanan ti lalaki. Lalaki di sanguanan. Lalaki, lalaki. Patalikuda ka, banda man ipasango. Sikat ti lalaki. Lalaki, sango. Lalaki. Naragsak ka? Oh, nice. Ay, may adi katawa ni nakabraso. Kasla nalipit nga oken. Ah! Kasla nagalang-ang sika. Ah, sige, go. Oh, maestro. Balik, balik, Nam George. Balik. Baka da ka rummuar. Ingay, mula-ulay. Ah, nga dakes, ah. Maestro, pasok! Sarap! Uy, nakalas! Nakalas! Ang bukeng kinot! Nga tay tsura nga kingkinot. Nakalas, nakalas. Sarap mo, tol. Maestro, when I feel so sad, when my life's Wish na. Maitungkal mo ti. When my life's not blue, I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through. You're the only Maputi, ta no india mango, sakit na taripe. A kiss me, kiss me in the night. A kiss me, kiss me in the night. Ingato, maamo la di ulo na ta no kas autopsy. Animal ka met. Eh, bangkay. Kabuteng mo. Ay, nga ako magdata. Saraka. Awang ngipon na dagitan. Nagkateng. Oh, siribon. Siribon. Open. Open. Animal kami, dubali ati kilikili. Napanglumang a kita ni George. Ta, kilikili. Kilikili. Ano ibaba, matapugot. Sige, sige. Ay, gusto na! Ay! Yaman pa yapo, kasla nangabagsak ni kung putiho dito. Di malakay, di malakay, di malakay. Ay, saan? Di malakay, di malakay. George Laktan, George Laktan. Ay, di lakay, di lakay. Isarak mo, matipagkataya. Kalmay kanta, ang utang na kilikili. Haan, pangaasim suling. Indak kaya data, iniinom nga litra, nung nagadululawan na. Hamlet. Hold me, hold me real tight. Kiss me. Oh. Kasla lalaki baling agpayso ni George na daw, bilbil na, dati kuan. Boy, oo nga nga, boy. Ikaton di matam, kasta. Ay, matam. Pagkita na, ni katinang bulaga na, tungang. Sige. Kiss me, oh. Nagmaya, nagsirte. A kiss, a kiss, a kiss. Ay, a kiss, a kiss, a kiss. A kiss, a kiss, a kiss. Kiss me, kiss me. Oh, the time. Oh, ay! Dinilpatan na, bakla! Dinilpatan na! Oo. Yes! Lalaingem. Dapat nalalaing ka ngem ni Dano, dahil ipaturay mo dati kas lagi ilos na lumbayan. Ungong lang, ungong, ungong, ungong. Ungong lang. Ay na, ay na. George, babuyin mo ako. Itaray na yun. Ay! Ay! Babuyin na kita kay Kumpaw! Kayaw! Babuyin na ko na kanda nga ipumpo. Bakit, George? George, ungong lasen. Kiss me, hold me, Ating uri lang mapagkaran sila. With all your might. Kiss me, hold Walang tanagan. Kiss me, hold. Ako yung bagong lips. Dito yun, dito. Wait, dito, dito, pag-uyasan ti butong. Sika tumungo, bakla. Maramanam na ti bibig ko, George, makapagpanuno ka, inggana maparbangon. Sa bagay, dapat iti time mo siguro nga gimpake ti gamgamit na ni baket mo. Tas ika sumukat? Wow, sige, Rodan. Hang, kamadanagan. Kuya. Mabiag ka mekket. Apay ka man. Ay, ano, iyawid ka. Mauma ka kaniak, adda met ni nanay ko sublatem. Ana bale, naut-uttog ni nanay ko ngem siak. Lasan, kiss me, hold me, Thank you so much, George. Palakpakan tayo man ni George Apple. Di ka lang, George. Dati regalo mi kaniam. Ay, atay kanda ka ti bassit nga regalo nga aggapu iti Sulit Taos Band. Yes. Kadagiti naka-follow amin kaniami, Apo, magbuybuyayo met nga amin nga maud-audience mi, ikkami iti regalo, ta gamin, mangmangted kami ta, nagun-od min ti 545,000 followers! Ayan, dayta regalom. Yay! Ayan. Haanmo nga bayad dayta, George, nga nagpabuya ken nagparagsak, no di ket dayta ket regalo nga gapu ti Suling Daos Band. Ayan, ta dagiti makabuybuya kadakami, Apo, i-share mi laeng dagitay blessing nga sumangsangpet kadakami. Ta gamin nga ket adda charity kami, ag-medical mission ken ag-dental mission kami met gapu dagiti followers, Apo, nga tumultulong iti Suling Daos Band. Ayan, ang nga bayad ata din ko, regalo mi kaniam. Regalo. Gatang mo ti pakalaglagipan kaniami, bado, sapatos. Kondom, lubricant. Ayan, once again, thank you so much, George. Ayan, tatta. Nalala ka dyan, itulodda ka pala. Itulodda ka met lang. Konting katahimikan lang po, pamadayaw ken ni George, ta itulodmin. Yes. Dagiti mangayat nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. George, adingko, no mailiw ka man kadakami, agpataginep ka lang, a. Madi ka agpapakita wenno agpapaangot, ta managbugbuteng kami. Hankam madanagan, adingko, ta pabalonandaka ti medyas, ules, ta no dika nga aglamming. Damo ti kuarta nga ipaimami kaniamon, ta imbag la pamasahe nga dumanon ken ni San Pedro, ading. Ken kasta met a kumplituenmi ti siam nga alualom, ta no nasayaat ti idadanonmo, no sadinoman ti pakaikariam. Aminto nga kasapulam, adingmi, ipabalonmi kaniam, tapno ti kasta, awan ti subsublianam ti rabaw ti daga. Ken kasta met nga pabalonandakanto ti kondom. Ta no addanto usaren. Wenno saan, kumplituenmi 16 nga alualom, tapno ti kasta labsanamto ni San Pedro. Hintayaw. Dagiti kabagian ni George, gedgedenyo met tay manoken, ta no makakulipagpag pay. Ken dagiti ubbing, ti laptop, sagkaysa laeng idiay likod, agpila kayo. Idiay laptop. Ammom, ipadpadlaw met nga styro, laptop, kunak ta no sosyal. Kaya dagiti barangay tanod, apo, ti kisikis, umayon, apo, ya sais ni George. Tayo. Intayon. Ante, medyo wayaanyo man bassit, ta dakes. Ito, ito. Ay, ito, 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 ito. Manang, wayaanyo bassit, ta dakes nga maisagid. Ayan. Napigsa gamin datoy, ta gamin bigta, kitanyo ket nakamulagan. Ayan. Intayon. Kinaadingko. Ay, dika met la ket inannadanna ita bagbagim. Pagdaksan gamin nakaanggakan ti nabiag nga lasag. Isu met iti nangsabal ta bagbagim. Alay, iyusog yun. Yes! And once again, thank you so much, George. Thank you so much, Ate. And palakpakan tayo man, apo, ulit ni Ading George. Ta isu na, apo, ti makiggapu. Isu nga naragsak tayo tatta. Ayan. Ayan, nangnayon kami lang kiniingin. Ayan, once again, ta kami, apo, ti Select the House Band nga naggapu, apo, ti Urdaneta City. Paki-like, share, subscribe, follow, apo, ti YouTube channel ken Facebook page mi. Ayan, dagiti kainamat, apo, iti ag-hire kaniami, apo. In all occasions, available po ang Suleng Daos Band. Ag-message kayo lang, apo, ditoy Facebook page mi. Ayan, 24 hours nakalukat, apo, iti Facebook page mi. Dua kami ni Uncle Dano, apo, iti sumungsungbat iti message yo. Ayan, agyamanak met, apo, dagiti solid followers ken supporters ti Suleng Daos Band. No bigat, agpa-GCash. Ayan, ta gamin. No bigat, awan tugtog mi. Isu nga masangok no bigat. Ayan, isu nga dagiti naka-follow ken naka-subscribe kaniami, apo. Abang-abang kayo laeng idiay ta kas kunak tattay, ag-share nanti Suleng iti blessing nga dumdumteng kada kenkuana. Ken dagiti pay nakapag-follow ken naka-subscribe, apo, aramatenyon ta no ti kasta nga umadu pay ti followers, subscriber, ken supporters mi. Ken kasta met, apo, paki-follow dagiti kakaduamin, ta adda met ti kanya-kanya nga Facebook page da. DNA Band Gigs ken Marabi, ken daytoy no met ti biang, apo, ta naaddaanna met, apo, ti kurang nga 33,000 followers. Ta no ti kasta ket proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Once again, happy, happy birthday, Nanay Charing. Happy birthday. Ken kasta met, apo, salamat iti anusyo nga nagbuybuya kadakayo. Ay, kadakami. Hankay pay nga agaw-awid, ta ti ibaaymi tatta nga rabii, uray sumagmamano tayo laeng, ket kasla halo-halo. Umun-uneg umingimas, rumabrabii, pumimpintas! Palakpakan tayo, nanti nga Suleng. Salamat, Kiningan. Salamat, naimbag!